Diyos maray na aga po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa. Pakiopo ilag, tabi isa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asing kabanalang kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po, maluhod po. Pamibi, oratio imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Mahihira ko na sin maugayo na ama, de ika masabutan kan si isay man na nagsasabwag ning iriwal, de pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa biyolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo ni mga mabangis na kahurasaan, biyolensya asing kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw ning siguridad, asing katuninunga. Lugod pa man si Santa Maria, ina ning kaligtasan, asin reyna ning katuninungan, tabangan ang gabos na nagkakapot ning mga armas, na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasan naan sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas, ning kapangyarihan sa katawungan. Nasunodon ang lay kang banuaan, asing galangan ang kabanalan ning bukay, surugon ang asin paglingkudan ang kagabsang kan mga pinapaniwalaan ni mga armas, maging responsable, asing galangan ang diretsyo kang gabos na tao, na makuha ang ranga asing kusog kan mga naghihingowa para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man ang lambang saro sa to, magpuon ang gad asin dayupot na maglakaw, sa dalaw nin tunay na hustisya, pagkaherak asing katuninungan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos ning dugo, kan sa imong banwaan, inigabos inahagad, mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones, mga pasasalamat ni Mr. and Mrs. Vicente Herbas and family, ni Justine Rose Cabaluna, Kanubusan family, to pass the LPT exam of Regine Mimay and Abigail Tolentino, ni Bethany May Balangitan. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family for positive result of Ella Sarcia, Ivy Nepomuceno, Mark Salvador, and Kayla Gonzalez, ni Ivy France Nepomuceno. Asin pasasalamat man kan Bara and Ocfemia family, ni Joan Maso Bordeos, ni Mama Mona and Bam kan Atutubo family, ni Leo and Cynthia Ramos, ni Mr. and Mrs. Teotimo Lobiano and family, ni Mary Jane Sabino, asin Reyes family. Special na mga kahagadan ni Ivy A. Periebras, ni Rosa Tang Lee, Joaquin Lee, Joe Robertson Lee, Julie Christine Lee, Lorna Vasquez, Tin Morco and family, Jimson Ronald Lee, Rowena Tan Lee, Bianca Louise Lee, Cheska Joy Lee, Anonymous. For guidance of the Holy Spirit to pass the licensure exam for teachers by the following: Johnny Angela A. Marjalino, Jennifer Alpapara, Maria Tricia Del Curo, Mary Queen M. Santos, Kervin T. De La Cruz, John Andrea B. Navarro, Maribel C. Mendoza. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. To pass the civil engineering licensure exam this March 2026, ni Christine Ashley B. Cabaluna. To pass the LET exam, again, by the following: Nario B. Quinto, Giselle Lotino Chamson, John Michael B. Berania, Melody B. Balang, Jail Borromeo, Angelica M. Isaac. For BSE Ed, Mathematics Batch 2025, Angeline, Maurice, Tricia, and Marianne, Mary Hazel B. Embresto, May Salvacion Ibarreta. For Fast Healing and Recovery of Mercy Morante, by St. Jude Parish and Commission on Worship. Again, for LET exam, by Shekina Alta,
Maria Lourdes, Christine, Hannah Lee, Emily Rose, Jonas, Edsel, John Eric, Jobert Severo, John Brian, Karen, Desiriel, Angel, and Jamel, Shielo A. Chuli, Cristito, Clado Jr., Edsel Niebres, John Eric Estanay, Angel S. Brugada, Jamil Belien, Karen Peria Bres Flores, Jovelyn N. Ibanez, Karen Abonita, Jerizel M. Buena, Mary Chris Tahada Rigaspi, Marge M. Rizare. For passing the Bussel's HiSET exam and Legazpi Science High School entrance exam this March 15 and 23, 2026 by Max Gigan S. De La Rama. Again, for LET exam by the Mesa family, Abigail Uwarde. For Good Health by Malvar family. For Durosan Jasper. For LET exam again by Kathleen Rodriguez, Mary Rose Milia Bermas, Baleta and Cabahar family, May Ann Sambahon, Sarah Michelle Moral, Joey Repato, Annabel Fraginal, Charmaine T. Tibi, Janine Vargas, and Chotimo Sambahon, and Sweden Riamon. And for the following, Jana Saragosa, Mangampo family, Kyle Sandres Paro, Mel Fernando Opio, Mark Anthony Roldan Renolayan, John Mark Tanay, Eliza May Danabar, Tricia May Chua, Marvy G. Almenie, Erica Janine Barrios, Maria Corazon B. Almenie, Melvin Narido, Ameline Salazar, also for her birthday, and for topping the LET exam by Jason Rojas Tampoco. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag, ki Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, ki Eduardo Cal Mendoza family, ki Juan Gloria Pilar Silvia Antonio Robeni Hino Androwanito Miriam Roland Bendon kan Asupardo and Cantara family, ki Lorenzo and Josefina kan Dumikil family, ki Consolacion ni Joyce Zarza and family, ki Nelly ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obisen family, ki Andrew Juanito ni Rosef Cantara Llorens, ki Jeanette kan Romano family, ki Domingo kan Maceda family, ki Nora kang Noiles family, ki Jocelyn kan Alamil family, ki Melton kan Nites DN family, ki Calixto and Ana kang Caballero family, ki Noel ni Marilu Asupardo, ki Leticia Jesus Evelyn kan Reynoso family, ki Danilo and Lilia and Gregoria ni Leo and Cynthia Ramos, ki Erlinda ni Elmer Villarasa, ki Manuel Natividad Benamin Edgar by Eddie Andes, ki Maria Evelyn kan Abian family, asin ni Joanna Angela ni Salve Chronico. Magtirindog po. Sangarang ka nama sinaki sinkan Espiritu Santo. Amen. Ang Diyos mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako tas tumakasalan tangan ni magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, sala ko. Makuring sala ko.
Kaya nagagadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles and Santos, sinsayin daw mga tugang na ako'y pamibis, kaguranan tan Diyos. Mayroon ka managod sa to, ang Diyos na makakaman, sin makapatawaran sa makasalan, darawin kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamiibig kita, o Diyos, nahulikan sa imong tataramon, makangalis mong ginibo, ang pakipagulian, ning katabuhan, warasan, namimibig kami na sa hayag na debosyon, asin marigo na pagtubod, magidali sa maarabot na solemnidad, ang Kristiyanong kabanwaan. Huli kay Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, kaya ba mo nabubuhay as sinagahadi, sa pag-asaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa kabos ng panahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niya to kung paano pinili ni Diyos si David. Bako, susog sa panluwas na gayon, kundi sa karahayan ng puso. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro ni Samuel. Tinaramanin kagurangnan si Samuel. Sagkod na rin ka magmumundo para kay Saul. Isinikol ko siya bilang hadi ng Israel. Panuan nila na ang sa imong laugan, asin magduman ka sa Bethlehem, sa sarong lalaki na ang ngaran Hesi. Huli ta pinili kung magin hadi, ang saro kan sa iyang mga aking lalaki. Pag-abot ninda, nahiling ni Samuel si Eliab, na aking lalaki ni Hesi, asin nagsabuot siya. Mayong duda na ang lalaki ini, nagtitindog sa atubangan nin kagurangnan, iyon na inian sa iyang pinili. Alagad tinaraman siya nin kagurangnan, dahil ka maghiling sa iyang pagkani gwapo o pagkani halangkaw, huli ta hinabuan ko siya. Dahil ako naghuhukom siring sa paghukom nin tao. Hinihiling nin tao ang panluwas na forma, alagad ang hinihiling ko, iyo ang puso. Saro-sarong dinara ni Hesi Samuel, ang pito niyang aking lalaki. Alagad sinabihan ni Samuel si Hesi, bako sinda ang napili nin kagurangnan. Dangan, nagapot si Samuel ki Hesi, iyo sana ini ang mga aki mo. Nagsimbag si Hesi, igwa pa nin saro, ang nguhod, alagad, nag-aataman siya kan mga karnero. Ipaapod mo siya, ang sabi ni Samuel, dai kita madulot kan sakripisyo, sagod na dai siya mag-abot. Kaya ipinaapod siya ni Hesi. Gwapo siyang lalaki, hoben, mabaskog asin magayon ang mga mata. Tinaramanin kagurangnan si Samuel. Tindog, lahidan mo siya, huli, taiyo na siya. Kinuan ni Samuel ang lana nin oliba. Asin linahidan si David sa atubangan kan sa iyang mga tugang na lalaki. Nag-abot todos ki David ang espiritu nin kagurangnan, asin nagdanay sa iya magpuon kan aldaw na idto. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Ang kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Ang kagurangnan iyo ang sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sako. Pinapahingalo niya ako sa mga berdeng sabsaban, asin dinadara niya ako sa tubig na malinaw. Giraray, pinapakusog niya ang sa kong kalag. Ang kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako.
Giraray, pinapakusog niya ang sakong kalag. Pinapanginotan niya ako sa dalan ng katanosan, huli sa iyang ngaran. Maski ako maglakaw sa dalan ng kadikloman, day ako matatakot kagurangnan, huli ta ika sa kong kaibahan. Ang sa imong balas asin sugkod, iyos ako nag-aataman. Ang kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sa ko. Nagaandam kanin sa rong bangkete para sa ko, sa atubang nin sa kong mga kaiwal. An sa kong payo, linahalahidan mo nin lana, an sa kong kalis, nagsusupay. Ang kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sa ko. Totoong ang karahayan sa kaan pagkaherak, magdadani sa ko sa gabos na aldaw nin sa kong buhay. Mag-eerap ako sa harong ning kagurangnan, sagkod na ako may buhay. Ang kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sa ko. Ikaduwang babasahon. Ang ikaduwang babasahon, sarong imbitasyon na kita mabukay bilang mga aki nin liwanag, asin bayaan ng anuman na gawi ning kadikluman. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Kaidto na sa kadikluman kamo, alagad poon maging sa diri kamo nin kagurangnan, nasa liwanag na kamo. Kaya maglakaw kamo siring sa mga aki nin liwanag. Hulitan bunga nin liwanag, makukuha sa lambang karahayan, katanusan, saka katutuuhan. Mag-iunguha kamong manudan an ikinakaugmanin kagurangnan. Dahil kamo mag-ayon sa mga mayong halagang gibonin kadikluman, kundi ihayag nindo sa liwanag ang mga gibong iyan. Makasusupog maski ang pagsambit kan mga bagay na ginigibo ninda sa hilom. Kung ang gabos na bagay, maghayag sa liwanag, mahihiling nanggad ang totoong kamugtakan kaiyan, kundi ang anuman na nahahayag, nagiging liwanag. Kaya sinasabi, pagmata, ika naman nagtuturog, magbangon ka hali sa mga gadan, asin liliwanagan ka ni Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal ni Ebanghelyo, sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo, kagurangnan. Naglalakaw si Jesus, may nailing siyang lalaki, pinangaking buta, inapot siya kan mga disipulo. Rabi, si isa yan nagkasala, tanamo dag na buta, ang tabong iyan, o ansay mga magurang. Nagsimbag si Jesus, namundag na buta ang tawong iyan, bakong huli ta nagkasala. Siyaw ang mga magurang niya, kundi tangani kapahayag kapangyarihan ng Diyos sa iya. Dapat nagibuntan, pinapagibo ka nagsugo sa ko, mantangal daw pa. Maabot ang banggi, sinmayo na nin makakapagtrabaho. Mantang yaon ako sa kinaban, ako ang ilaw kan kinaban. Pagkataram niya kaini, naglutab si Jesus sa daga, asin sa linutaban, nagibos siya ninlaboy. Dangan ilinahid sa mga matakan buta,
Nagsabi siya sa buta, dumuman ka sa tangke nin tubig sa Siloe, dangan maglabar ka duman. Anbot sabiyon kan Siloe, sinugo. Ginibo ini kan lalaki, asin pagbalik niya, nakakailing na siya. Ang mga nakataraid niya, saka ang mga nakahiling sa iya, kayto na nakikilimos, nagharaputan. Bakong iyo inyan buta na dati nakikilimos, iyo ang iba nagsabi, bako, kalalawugon lang niya. Ang sabi kan iba, alagad nagsimbag ang lalaki, ako ang dating buta. Inapot ninda siya, tano ta nakakailing ka na? Nagsimbag siya, ang lalaking inaapod ni Jesus, nagibonin laboy, dangan ilinay ito sa kong mga mata, saka sinabihan akong dumuman sa Siloe, asin maglabar. Kaya nagduman ako, asin nakahiling na ako, nagapot sinda, hain siya, day ko aram, ang simbag niya. Dinaraninda sa mga pariseo ang lalaking buta, dating buta, aldaw na sabat kayto, kan nagibo sa Jesus nin laboy, asin binulong ang buta. Inapot man kan mga pariseo ang lalaki kung paano nakakailing na siya. Sinabihan niya sinda, dinahidan niya nin laboy ang sa kong mga mata. Pagkatapos, naglabar ako, ngunya nakakailing na ako. Ang iba ka ng pariseo nagsabi, bakong hali sa Diyos, ang tawong nagibo kayan. Ulit ay diin niya kinukuyog ang tugon dapit sa sabat. Alagad ang iba nagsabi, paano makagibo, ningangalasan, naarog kay niyan sarong para kasala, sinda mismo dahil nagkauroyon, kaya ay napot girari kan mga pariseo ang lalaki. Ano masasabi mo dapit sa pagpamuklat kan sa imong mga mata? Propeta siya, ang simbag niya. Alagad ay nagtubod ang mga Hudiyo, na siya buta kay to, kaya pinapod nila ang mga magurang. Dangan inapot nila, iyo inin aki nindo na sinasabi nindong namundag na buta. Tadaw ta nakakailing na siya, ngunyan, nagsimbagan sa mga magurang. Arami na siya, ang samong aki na namundag siyang buta. Alagad ay may aram, kung tadaw ta nakakailing na siya, ngunyan. O kung sa isayaan nagpamuklat kan sa mga mata, siya na po tunindo, nasa edad na siya, kaya tataw na siyang magsimbag. Ini ang sinabi kan sa mga magurang, huli sa takot sa mga Hudiyo. Huli ta pinagkakaoroyonan na kan mga Hudiyo na pahalion sa sinagoga, ang sa isay man na magpatutuong sa Jesus iyo ang Kristo. Ini ang dahilan kung daw ta sinabi kan sa mga magurang, siya ang hapotonindo, nasa edad na siya. Kaya pinapod girari ninda ang dating butasin sinabihan, sa ngaran ng Diyos magsabi ka kan totoo, araming para kasal ang tawong nagbulong sa imo, nagsimbag ang lalaki, day ko aram kun siya para kasala o bako. Ang aram ko, dati akong buta, alagad ngunyan, nakakailing na ako. Nagsabi sinda, anong ginibo niya sa imo? Paano niya napamuklatan sa imong mga mata? Nagsimbag siya, sinabihan ko na kamo, alagad habo kamong magdangog. Daw ta, buot nindong madangog iraray, buot man nindong maging disipulo niya. Minuda siya, asin sinabihan, ikan disipulo niya, alagad kami mga disipulo ni Moises. Arami na nagtaram ang Diyos kay Moises, alagad ay may aram kon sa inhali ang tawong iyan. Nagsimbag ang lalaki, iyan ang makangangalas, day pala nindo aram kon sa siya hali, alagad na pamuklat niya ang mga mata ko. Aram ta na day dinadangog din Diyos ang mga parakasala, kundi ang nagsasamba sana, saka naguutob kan sa iyang kabutan. Pon sa kapinunan ng kinaban, day pa lamang nabaritaan na may nakapamuklat kan mata ning tawong namundag na buta. Kung ba kung ali sa Diyos, ang tawong iyan, day siyang magiginibo. Sinibag ninda siya, namundag kang makasalan, sinunyan, buot mo kaming tukdoan, kaya pinahali siya ninda sa sinagoga. Nabaritaan ni Jesus na pinahali sa sinagoga ang lalaki, kan mataporan siya ni Jesus, sinapot siya, minatubod ka sa akin ng tao, nagsimbag ang lalaki, sa isay siya. Sabi sa ko, tanganing magtubod ako sa iya, nailing mo na siya, ang simbag ni Jesus, siya ang kaulay mo ngunyan. Minatubod ako kagurang nan, ang sabi ng lalaki, dangan sinamba niya sa Jesus.
Nagsabi sa Jesus, nagdigdi ako sa kinaban sa paghukom. Tangani makahiling ang mga buta, asin mabuta ang mga nakakahiling. Na dagog ini ka nagkapirang pariseo na haraninya sa haraninya, kaya inapot sinda niya, inapot ninda siya, anbot mong sabiyon, butaman kami, nagsimbag sa Jesus. Kung kamo mga buta, aday ko tanak kamo ng kasalan, alagad ulit na sinasabi nindong nakakailing kamo, nangangolgan iyan na nagkakasala kamo. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Good morning. Irandog natong alabang ebanghelyo. Nagpapailing naman ng saro naman na pagpamidbid ni Jesus sa tuya. Kan nakaaging enot na Domingo ng Kwaresma, hanggang ngunyan, to ang mga lambang Domingo ng Kwaresma, sarong pagpa-midbid ni Jesus sa tuyang sadiri. O tuklo niya sa tukon sisay kita. Kaya ang enot na Domingo, manangod sa tentasyon, na pagsugot, pigpapamibid ni Jesus na kita maluya. Nadadawag ng tukso, alagad sa kaluyan na yan, nagagad kita nin tabang sa Diyos. Kaya si Jesus, yung ginibo, kadya tintaran, asin napahali niya ang demonyo. Ikadawa, so, Ebanghelyo manangod sa transfigurasyon. Ano naman tinutugdo? Nakita mga akin ng Diyos, siringi Kristo, nagsusunod kita sa iya, kung kita nagiging maray na aki, tinatawan man kita nin mga dikit na transfigurasyon. Dikit na pagpamidbid, pag-comfort sa to, pag-taon in kaginawaan, bantang kita nagbabaklay, nagpapaasan kan sa tung krus. Katulo, manangod sa bawaing Samaritana, ano ang pigsabi ni Jesus? Ang tunay na parasamba, nagsasamba sa Diyos, Espiritu, asin buhay. Asin niyan na ikaapat na Domingo, saro na naman na katotohanan sa itong relasyon kay Kristo. Ano po ang katotohanan? Kasi Kristo, iyo ang nagdigdi sa daga, tanganin kita tukluan, kang gabos na katotohanan. Ang ginibod niyang paglutab, asin paghado nin laboy, pag-ibon nin laboy, tanganing ilahido man sa buta, iyo ang simbolo kang Espiritu Santo. No? The Spirit is water. The Spirit is iyo ang katotohanan. No? Kaya baga sabi ni Jesus kang maghali na siya, pasiring na sa Ama, day ka mo mamundo, may papadara ko sa indo, iyo ang Espiritu Santo. Tanganing, lingaon ka mo, itaw sa indo ang katotohanan. Kaya, kung natatandaan ta, lambang sakramento, there's the spirit of God's Word, no? Ang lambang rito kang pag-administrar kang sakramento, igwang reading from the Bible, from the Word of God. Ano po ang Word of God? Bago nagtuturo, ang pagturkdo, diyo po yan ang pagkanood, manangod kay Kristo, manangod sa iyang pagkamot sa tuya. Kaya every time we encounter Jesus, ngayon ang pagtukdo niya, sinang katukdoanaan, pasiring sa tuyang sa diring pag-midbid sa iya. Alagad ang apot, siring duman sa naparahay na buta, pun pa kang aki niya, inaako ba daw si Kristo na iyong katotohan. Remember the Colonso Tawo, duman sa lugar na pinangyarihan. Yaon sa mga Pariseo, yaon sa mga ordinaryong Hudiyo. Kasi ditong buta, dapat na maglabto ka duman sa pigapod na tanggikan siluam, dapat na idot ka na duman bago ito mayugyog, no? O ma-steer, no? Ninulit ay dumanin
Hindi paniniwala mga Udiyo na pag nahiro sa tubig, nagbababa sa anghel. Anghel na mataunin ka, kaumayan. Alaga dito ta, buta, dahil man karoon ay hiling, so dahil siya naiinot duman sa pool o sa tubig. Digdi sa pagbulong ni Kristo, surprisingly, ang kagurangnan mismo nagrani duman sa buta. Gusto mo ngayang makahiling. No? Because nahirak si Kristo, taday siya daying nagdadara duman sa buta, pasiring duman sa tubig. Asin kung hilingon ta, ang sabi, ang kaulugan da kan salitang siluam o silue, yuman sa ang kaulugan ni Kristo, ang sinugo. The one sent. Sisang the one sent, di ba si Kristo mismo? Subot sabi yun, itong mabulong sa iya na mabuntog sa tubig, si Kristo man sana. Gusto tang mabulong, marani kita kay Kristo. Kaya natabuta simula ng pigsabi digdi, no? The man born blind since birth. Ano ang mahararom na kahulugan? Sa istorya kang mga Udiyo, ikwasin ng idea manungod sa Diyos. Alagad ta, dahil pangani nagdigdi si Kristo, dakulono ng sa indang naaraman, manungod siguro sa pinapadarang mga propeta, konsisay, sa mga tinutuglokan sa ng mga kataraid na nasyon. Kaya dakulon silang naaraman. No? Alagad, mayo nin klaro na kung sisay talaga o ano talaga ang dapat tubudan. Kaya, itong time ni Abraham, ni Moses, siniba pang mga patriarka, laway-laway na ko na itong nabubuo so piniling banwaan. Alagad na, hiling tabaga, no? Mga every time misa kita na anang pigsabi sa mga Udiyo, di nagtubod, masumbikal, no? Nahiling na so mga ginibok ang Diyos, di pa nagtubod, no? Sige pang sugot sa kagurangnan. Pigbabasol pa, tayo na inaawas danin sinda ni Moises sa Ehipto para sa namagadan sa lantad o sa disyerto. Kaya, siguro, sa pagiling ta, ining lalaki na namon nabuta, simbolo inikan pagtubod kan mga Udiyo, kung sa pag-abot ni Kristo, nabaguan sa ng pagtubod, so sa indang pagkabuta, mawawara. Pero considering sa mga Pariseo, na mas matibay pa kuno sa kagurangnan, matibay pa kay Moises, kumparahon mo man daw so bigasabing, bawal ngayon mag-ibonin pagbulong sa aldaw nin sabat. So, anong sabi ni Jesus? Mas mareso maging buta, sagod pa man, para sa day mag-ibo ki ano man na bagay sa sabat. Anong sabi ni Jesus? Ang akin ni Diyos, urog na importante o kagurangnan kan sabat. Urog na mahalaga siya, tas siya mismo ang nag-institusyon o magkunakang sabat. Wan sayang ama. Kaya sometimes ang kabutahan ta, so itong mga saradit na bagay, tinatawan tanin kadakol na importansya, na bako man nga ni importanteng maray. Di ba? Ano nga ang kulay kang cake? Ano nga ang susulog ko? Samantalang sulaog kang puso, di na nababago. Kisa rin ang importante, sumanangod sa kaluluwa o sumanangod sa mga external things. So, iyo po bagay ni ang pigasabi, pigapailing kay itong Pariseo, na si Kristo dahil pagpaniwalaan ta, nag-ibok isarong bagay, binalga so law of the Sabbath. Na kung law of the Sabbath,
O ano man nabatas kang Diyos, para sa karkaray kang tao, tano taday mo pag-ibon sa milagro, na tuon duman subutan na pagkamundag pabutana. Kung kita butang araw ka, ano ang hahagadon mo sa Diyos? Bako baga pagkamidbid sa iya, pagbuklat sa iyong mata. Pero ikaw man na magabakong buta, dahil man namidibida ng Diyos. Taano? Ginigib sa lungat sa katukdoan kan Diyos. Sabi kang ipamasaul ka pa ngaya sa buta, sa tunay na buta, nahihiling mo na sa katotoohan, nag-uutik ka pa. Which is more evil? Arin ang mas urog na masama. Kung ikaw nga ni, marena nga ni ang mata mo, nagbubulag-bulagan ka pa. Tama si Fred Aguilar sa kanta niya, bulag, pipi at bingi, mas maswerte pa ka mo, taday ka mo nakakailing, nakakadangog, masama. Pero sa nakakadangog, nakakailing, asin ang pigigibo sala, urog pa sa indang masama. Taday ininda pigapakinabangan, ang ginigibo o tinaong balaog ng Diyos. Mga tugang sa panahon ng Kwaresma, magaya magurup-burup, paano mo na tatanggap si Jesus sa buhay mo? Buta ka man, may kaninan ka man, o dai, paano mo sa pigaako sa buhay mo? Tanganing mahiling mo ang katotoohan, na si Kristo katotoohan. Sabi ba ni Jesus, hanggang may araw, hanggang may nagsisirang na aldaw, dapat gibuhon ang ipinapagibo sa imo. Kaya, pinaparinggan niya na po sa pangapariseo na kamo, nakulong ka mga pigbabawal, alagad sumanangod sa buhay, sa pagkamit bid sa Diyos. Kung ibawal panindo iyan, masahol pa kamo sa demonyo. Kaya ito po ang buot sabihin na some things have to be suspended dahil sa mga mas makabuluhan na bagay. So, kaya baga, ano ang pigasabi sa to? Nigaran ang sadiri, sayumahan ang sadiri, at ginigibutayan sa pag-ayuno sa mga aldagang Kwaresma. Kung dito pan magigibo, ano na saan ang gusto tang ibuhon? Dito man lamang masayumahan, kadikit ang dati tang mga bisyo, ang mga pag-social media, ang mga bagay na minsan dahil taman kay puha na gibuhon, pero just to while away the time, sinasayang ang oras sa mga bagay na nakakagib dapat kita din mga creative things, we do not do that. Pero yan po ang but sabihin, sinasayang mo ang oras mo, sinasayang mo ang talino mo, pero ginibo nin Diyos, tinaawan ka nin buhay, tanganing magibo mo ang pinapagibo sa imo, kang mahal na Diyos. Hilingon ta, ang buhay ta, bako nga ni kita buta, pero ginagamit na daw ang matata sa tunay na paghiling. Mangibidan ng Diyos sa lambang saro, asin, tabangan, ang day nakakahiling, ang mga maluya. Pinulita kita mismo, pinadara kang Diyos, tanganing sa indang maging mata, maging sa indang talinga, o no pa man. Tanganing daron sinda sa katotoohan na ang Diyos binubulong kita, tinatawan kita, kan sa iyang kaginawahan, asin kaugmahan. Nagtindog na sa pagpahayagan pagtubod. Tutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kang langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangida muli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan. Hali mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan.
Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibinin banwaan, mamibig kita sa Ama, asin maghagad na paumayan ang madlain-lain niya atong pagkabuta, tanganing mabuhay bilang siring sa maninigong mga akin liwanag. Ang simbag sa labang kagadan, kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asinan mga namamayo kang simbahan, magdanay na mahigos sa liwanag kan Ebanghelyo, magbanaag kang kaugmahan na bunga ning pagiging dayupot sa Diyos. Ipamibi niya to sa kagurang na. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang satong puso, magdanay na bukas sa pagtabang sa satong kapwa, na nangangaipo kang satong tabang, ipamibi niya to sa kagurang na. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalagalag sa dala nin buhay, asinyaon sa kadikluman, nin kawara nin paglaom, makahiling kan liwanag kan Diyos, ki Kristo Jesus, ipamibi niya to sa kagurang na. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga ina, na mga paradara kan balaog nin buhay, biyayaan kan Diyos, huli kan pagkamuot asin pagtubod, na ihiniras ninda sa saindang kaakian, ipamibi niya to sa kagurang na. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang sa isip asin hawak, maranga asin mapaumayan, ipamibi niya to sa kagurang na. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na gadan, na mag-ako kang kapahingaluan na deing kasagkoran sa liwanag ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurang na. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, inanyugan sa mga pamilya, sinwarasan sa mga grasya, mabuhay sa liwanag sa imong katotoohan, mantang kami nagbabaklay sa pagtubod. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturgia kan Eucharistia. Pamibi ko mga tugang, tanganing sa kon sa indong atang, mga kumanlugod, kan Diyos amang makakaman. Ako man lugod kang kagurangnan, nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbang. Kagurangnan kaming na mapakumbabang namimibi, maugmang nagdodolot, kan mga atang nin bulong, nin daing sagkod. Tanganing giboon mo kaming maimbod na nagpapalagas sa indaman sana asin maninigong magdolot sa inda para sa kaligtasan kang kinaban, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniligo asin dapat, matanos sa nakakaligtas, danay si minsan sa nagpasalamat kami sa imo.
Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran. Sa pag-ayuno ninhawak, pinupugol man mga bisyo, iniitaas sa isip, iwinawaras mo ang kabagsikan, asin sa mga premyo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, ang mga angeles nag-uumaw, kan sa imong kamahalan, nagsasamban mga dominasyones, nagtataki ang mga potestades, mga virtudes kang kalangitan, sin mga banal na serafines, burunyog, asin waog mga nagsisilibrar. Awat pamanlugod na ipagbot mong makasanong sa indan sa mga tingog. Maludok nagpapahayag din pagtubod na nagsasabi, Diyos, minahal mo. Langit at Panokan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Kaladanan minadigdig, sa ngaran kang kagurangnan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kadang-kadang banal, borabo din kabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala ka ng buwan sa imong espiritu. Tangaling para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, kuaning tinapay asin pagpasalamat binaakini, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkain mangkang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini, tainiyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sindani natipan na papabuloson para sa indo sin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkaganan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwat, ipinapahayag. Kaya kami nagrurumdum sa iyong pagagadan, sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong mga gurangnan, kaining tinapay nin buhay, asing kalis ng kaligtasan, nagpapasalamat, at pinapagkanigo mo, na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nagikimahira kami, na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirong dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilig na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga bispo, si Joel, singgang gabos na klero, siring man garamdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na ang pinapamibi sa misang ini, asinang gabos sa mga nagadan, dangan ako asinda sa liwanagan sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos, namibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, mga banal na apostoles, mga martires kang China, singgabos na santo sa kaitupan, nakapagayagaya sa imo.
Magkani kung maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawa si pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong sa Yeso Kristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Dios amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos gagalangan sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no ng kaugalian, nga ngahas kitang magsabi. Kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyaman katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dahil natalingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Kristo kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan, ibinawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Aray pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sinba pagkanigwa siya mapatuninong, sin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, kana nabubuhay, nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan ng kagurangnan, mapas sa Indo, sa kod paman. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo kantandaan ng katuninungan. Peace be with you. Pero
Tugang o yan, kagurang na Yesu Kristo, ang kodero ka Diyos, paparang kasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Tamanong kita, kang hawak ni Kristo, sa buhay ni daing kasagwar. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po. Pamibi sa Jubileo, kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taonin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad ng pagtubod. Tukdoe kaming maging simbahan na sinodal.
asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inantabayan mo kami kaidto ngunyan asin sagkod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi, nga maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Puli kay Jesucristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Mamibig kita. O Diyos, liniliwanagan mo ang gabos na tawa nagaabot digdi sa kinaban, namimibig kami, liwanagi ang samong puso. Asi kan banag nin sa imong grasya, tanganing mahimo ming danay na masabotan, ang maninigo asin nakakaranga mong kadakulaan, asin tunay na mamuot sa imo, huligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 42,078 pesos and 45 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,599 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 10,244 pesos and 10 centavos. Siring man, si Reverendo John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation Paris, Piuduran Albay, poordinahan sa pagkapadi sa Abril 2, sa oras na alas 8 nin pagkaaga, kasabay kan Chrisem Mass sa Albay Cathedral. Kung si Isay man po ang may aram na makakaulang kan sa iyang ordinasyon, magdulok na lang po sa opisina kan sa tong parokya sa Chancery. Sa masunod na Domingo, Marso 22, iyo po ang ikaapat na Domingo ning bulan, asin tada Sunday. Kung saan dadarahon ta po ang sa tong tada canister, asin iyo offer po ini sa offertory. Siring man, digdi po sa satuyang parokya magkakaigwanin pagkumpil sa Abril 18 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Para sa maawot magpalista, asin iba pang impormasyon, manungod sa kumpil, magdulok na lang po sa opisina. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 5,000 pesos, 1,000 pesos, 500 pesos, 400 pesos, 300, 300 pesos, asin 200 pesos. Donation through GCash, 5,800 pesos. Barsena Family, 4,500 pesos. Moral Family, 3,000 pesos. Regianan, 2,000 pesos. Warren Madrona Malate, 1,000 pesos. Dayan Inrera, 1,000 pesos. Ruth Atento, 900 pesos. Rose Rimpilio, 400 pesos. Asincena Family, 400 pesos. Diyos mabalos po. Tinagda po para sa ring benisyon. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Benisyonan kamo kan Diyos na mamumuton. Asin sa intercesyon ni San Judas Tadeo. Sin Birhen Maria inang kaligtasan. Sa ngarang ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Dinulutan ng Banal na Eucharistia. Lakaw kita sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning to Father.